fakatapu kiate ia ʻo hono fofonga, kae toʻo ia mei heʻene kakai. Hangē ha faʻē māfana vela ki heʻene kiʻi tamasiʻi, ne tokangaʻi ʻene meʻa kotoa pē ʻe fai, koeʻuhi ko e lahi ʻene ʻofa ki ai. Pehē ʻetau Tamai ʻi hēvani, ʻosi tala pē ʻe he folofola, Tamai ne hanga ʻo ʻafioʻi e tuʻoni louʻulu. ʻE mahino ʻe tokangaʻi kakato kitautolu, ʻetau Tamai, ʻa ia naʻa ʻoange e finangalo lelei ke ʻomi hono ʻAlo, koeʻuhi ke hakeakiʻi kitautolu, ʻoua naʻa ʻi ai ha taha ʻe mole, kae tau maʻu ʻa e lelei taha ʻo e ʻunivēsi, teuteu mai, ʻi he teu hāʻele ʻangaua mai ʻa hono ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi. Fakatapu ki he Sekelitali Lahi, kau Siasi Kolo, fakatapu foki ki he Faifekau Siasi Tuʻitala Hala, ʻikai ke ngata ai, fakatapu ki he faifekau taki ko ia ʻo e kiʻi kāingalotu ko eni pea mei Papatoe mo ʻŌtāhuhu, fakatapu ʻaupito ʻa e taki lelei, tau fanongo kotoa pē ki ai, mamata ki ai ʻi he pō ko eni, tau fuʻu fiefia lahi ʻi he ʻEiki. Pehē pē foki ki he faifekau tokoni, ʻene ngāue lahi, ʻo fakapoupou, kae ʻumaʻā ʻa e kiʻi kāinga. Ko e kole ke tau pasipasi, kae ʻumaʻā e faifekau taki, ʻa e faifekau tokoni, ʻo e kāinga mo e kāinga kotoa, ʻi he fai ʻo e ngāue lahi ʻo e pō ko eni. Teʻeki ke u hoko atu, ʻoku ou fie fakahoko atu ai pē ʻa e ongo ko ia kāinga, ko e kaunanga ʻa e ʻEiki, Lolohea Moimoi, ui ʻe he ʻEiki ʻanenai. Ko e taha ia ʻo e paionia ʻo e ngāue ʻa e ʻEiki ʻi ʻAositelēlia ʻi Meleboane. Kau fakataha pea mo e Sekelitali Lahi, ʻi he fokotuʻu ko ia ʻo e kiʻi siasi ʻi Meleboane ʻi he 1981. Ka ʻi he ʻaho ko eni, ui ʻe he ʻEiki ʻa e kaunanga kiate ia. Tau ʻave ʻa e ʻofa moʻoni ki he faifekau, kia Moimoi mo e fāmili, koeʻuhi ko e ui ko eni. ʻO Lolohea foki, faʻahitaʻu ʻi he taʻu kuo ʻosi. Tau fiefia pē, ʻe mahino ʻaupito hono hala, taha ia e kau māʻoniʻoni ʻo e kiʻi kāingalotu ko ia ʻo e Siasi Tōkaipou ʻia Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai, ko e tuʻu pē mo meʻa ʻi ko e taha e kau fineʻeiki ʻo e siasi, ui ʻe he ʻEiki he uike pē ko eni tau situʻa ki ai, ʻa Mele Tonga ʻi Haveluloto. Kau ia kau faʻahitaʻu ʻi he taʻu kuo ʻosi, ʻa e taʻu 80 tupu lahi ʻaupito ʻaupito. Taimi tatau, ʻoku ʻi ai e meʻa fakaʻeiki Lavengamālie, ʻa e fakaʻeiki ʻa e puleako ako siʻi, Sokofina. ʻA ia naʻe fai ʻa hono meʻa fakaʻeiki ʻanenai ʻi Lavengamālie, ʻa pō ʻanepō, taimi tatau naʻe fai ʻa e ui ʻi Lavengamālie, ʻa e koniseti fakalongolongo ʻi he holo, naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 170,000, ka fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ʻa e ngaahi tokoni kotoa pē. Kae kehe, fakafetaʻi foki ki he ʻEiki he pō ko eni, ko e kiʻi kāinga ko eni pea mei ʻi he siasi ko eni ʻi ʻŌtāhuhu Papatoe, ko Faikaitina. ʻI ai ko e fakakaukau ʻo pehē, ha tau toe tina. ʻAi ko e koniseti. Kae kehe, fakaʻofoʻofa ʻaupito e tina ko eni he pō ni, ko e talaange ki he Sekelitali Lahi. Ngalo pē ʻiate au ke u fakaafeʻi mai e Palōfesa, Professor Brian Cusick mo hono hoa, mo e kau palōfesa naʻe ō ki Tonga he konifelenisi. ʻOku ʻi haʻu fakatonuaʻi e tina, tina fakaʻofoʻofa ʻaupito, ka fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻi he kāingalotu ʻo tau ʻi heni, pea mo ʻenau talitali lelei, pea pehē ki he tokotaha mei Peitolo Kuki, Ko ia ko koe, tau toe pasipasi ki he timi ako ka mai ka. Taha foki e meʻa lelei ʻi heʻetau fai ko eni ko e lī. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻa e lī, manavahē foki ʻi he lī pea nau mavahe. Ka ʻoku hoko ʻa e lī ia ʻo toe haʻu ko e fuʻu kelesi kehe. Pea toe ʻomai ia ʻa e ngaahi laumālie. ʻIkai ke tau tui ko e lī ko ha meʻa ko e tānaki laumālie. ʻUhinga ia ko e meʻa tānaki paʻanga. Ka ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ia ʻo fakafou mai. ʻOku ʻikai ko e haʻu pē meʻa fakalaumālie ʻo tānaki laumālie. Haʻu pē mo e meʻa ko e ʻOtua. Tānaki laumālie. Koeʻuhi pē ko e lahi ʻa e laumālie. Pea pehē pē ʻa Sīsū. Koeʻuhi ko e siasi ko Sīsū Kalaisi, ko hono sino. Pea ʻaonga e meʻa kotoa pē ʻa e sino. ʻOku tau ʻilo ʻia Sīsū Kalaisi. Ko hono laumālie ʻoku toe meʻa ʻomai. Kae hoko mai hono sino, kehe atu. Naʻa mo hono fā vai, fā mo fakatapuna ʻa e uki, ʻa e tui. Pea hono taʻataʻa, maʻa ʻetau angahala. Pea ko hono sino ko ia naʻe toetuʻu, maʻa e moʻui foʻou. Pea ʻoku ʻikai ke ngata, ko hono kofu, naʻe ala pē ki ai ʻa e fefine, ʻo toʻo kakato hono ngaahi faingataʻaʻia. ʻOku tonu ke pehē, konga pē ʻo e siasi ʻoku fakamoʻui. ʻOku fakamoʻui. Vahe naʻe tala atu, ʻoku ha konga ʻo e siasi ne tāmateʻi. Aʻu ki he lī. ʻOku tau fakamoʻoni ʻi he taʻu ko eni, ʻi he tito pē ʻo Sīsū. Moʻui e laumālie ʻi he sino tonu ʻo Sīsū. Toe moʻui pē mo e laumālie ʻi he kofu ʻo Sīsū. Tau fakafetaʻi. Tau pasipasi fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko e ʻEiki, ʻa e tau pake, ha meʻa hono sino. Naʻe lea ʻa e Papaita ʻi he ongo mālie ko eni. Ko e tali pē ʻa Sīsū, folahi atu leva e fuʻu hala ke ke ʻalu ai. Ko e hala ko ia ʻoku fakalea pē ʻEiki ko e hā e meʻa te ke saiʻia. Ka fakafio e ʻEiki, ke fiemaʻu koe ke fononga he toafa, ʻalu atu he toafa. Fakafio e ʻEiki, tonu ke kiʻi hakehake. ʻAlu atu leva he hala ki he moʻunga. Fakafio e ʻEiki, tonu ke ke hifohifo, ʻalu atu he hala ki he teva. Fakafio e ʻEiki ke ke fou he vai, ʻalu atu he hala ki he vai. Ko e meʻa mahuʻinga ko e foʻi hala. Ko Sīsū Kalaisi. Ko Sione vahe 14 veesi 6. Ko e ʻaho ko ē pongipongi, lea kau ke tali meʻa he ʻaho. ʻOsi tuʻu mai e foʻi hala. Ko e foʻi hala ia ko Sīsū Kalaisi. ʻO fakamofoʻi ʻe he tali meʻa. Pe ko e toafa, pe ko e moʻunga, pe ko e toeʻa, pe ko e ʻaʻaha vai. Tali meʻa ʻaho, vakai naʻa ke fakaʻaongaʻi e hala. Vakai naʻa ke fakaʻaongaʻi e hala. Ko Sīsū Kalaisi e hala. Fiefia ʻi he hala. ʻE hakai ʻo tau ʻo ngāueʻi ʻa e hala. ʻIkai ke fou ai e tangata ʻikai ke ne tali ʻa Sīsū. Nau ʻalu noa ia ʻo nau. Mai he Saame 1 veesi 6, tokangaʻi ʻe Sihova ʻa e kau ʻakamai. Ko hono ʻuhinga ia ko e foʻi hala ko ē ʻoatu ko Sīsū Kalaisi. ʻAho kātoa, vakai naʻa ke fakaʻaongaʻi e foʻi hala. Hā pē meʻa ʻoatu he ʻaho. ʻApisia, vakai naʻa ke fakaʻaongaʻi e foʻi hala. Te ke ʻilo ai ko Sīsū Kalaisi. Fiefia ki he ʻEiki. ʻE tau ko e hā e meʻa. Lelei ki kovi, mo tuʻu ko e foʻi hala ke fou ai, ko e ʻalu ʻa e taha ki he tali ʻa Sīsū. Meʻa pē ʻoku fai, ʻo fiefia, ʻo fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻofa ʻoku fai ki he e kiʻi kāinga ko e ʻEiki he siasi ko eni ʻoku tau hū fakakātoa. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 178,850. 178,850. ʻO kau lahi ʻaupito ʻi he ʻinasi. Tau toe pasipasi fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō ʻaupito siasi. Ko e fakakoloa, ko e haʻu ʻa e kakai. ʻIkai ko e haʻu pē he folofola. Nau toe haʻu pē he kofu tuʻa ʻo e ʻEiki. Ko e kofu tuʻa, hanga pē meʻa ia ʻa e siasi ʻo e ʻEiki. Kau koe ai, te ke monūʻia. Ko ʻena ke fai e foʻi sio ko ē fai heni. Tokua ko ena, ʻi ai ko e siasi na, ʻoua te ke teitei fāngana pē. Fiefia, hanga pē meʻa ʻa e siasi ʻe fai. Ko Sīsū Kalaisi. ʻI hoʻo tali, te ke kakangaʻi ʻa e makehe ʻaupito ho fononga, pea fai tokonia lahi ʻe he ʻEiki. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi ʻaupito. Tapu lahi ki he ʻEiki kāinga, mo e ʻofa. ʻAho pongipongi, ʻaho ʻisa, ʻaho Sāpate, ʻo fakahoko atu ai ʻe he faifekau sea, ʻa e ʻaho ko ia te tau kātoangaʻi ai, ʻa e ʻosi ʻa e moʻunga. ʻA ia, ka ia kamataʻanga ʻetau kātoanga, ko e taʻu 40 ʻo e siasi. Ka tau fuʻu fiefia, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fai ange, fai ange, taʻu 40. Naʻa talaange, taʻu 40, ko e ʻosi ia ʻa e toafa. Tau ʻalu tau toe tātā he taimi. Tau kamata hake tau toe mātā ʻutoʻuta ʻo e Kēnani. ʻIkai ke tau fononga toafa maʻu ai pē. ʻAi pē he ʻEiki ʻa e tomuʻa. Mahino pē ko ʻetau ʻalu, fakafotunga kehe leva ʻa e hala. Ko Sīsū Kalaisi e hala, ko e fuʻu foʻi hala noa ia. ʻA e hake, ko e hifo, ko e ʻalu ʻo lele. Ka ko e ko e ka ʻilo mai, ko e ʻaonga ʻa e fakafotunga kotoa pē ʻo e hala, ke ueʻi ko ʻetau moʻui laumālie, ke tau hangē ai pē ko e ʻEiki, ʻe tama kotoa. Ko ia ʻoku ou fiefia lahi, pea ko eni toe talamai toe ʻa e siasi ʻe ua, ʻa ia fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ʻa e fokotuʻutuʻu ko ia maʻatautolu, ka ko e fakamālō atu, fakafetaʻi pē meʻa ko e fiefia. Ko e taha ia e meʻa loto ko ē ke tau fai, fiefia. Ka tau ka ʻange ʻa e meʻa ko e ʻange fiefia, tuku, ʻoua te ke ʻave ʻa e meʻa ki he ʻEiki, ka te ke fiefia. Tau pē he meʻa ʻange, he maʻu pē ʻEiki ʻa māmani kātoa. Ka ko e hanga he ʻEiki ʻo ʻai ke tau ʻinasi ki he foʻi koloa ko ia. Ko ʻene foaki, pea ko e kiʻi foaki mai, pea ke fiefia he foaki mai. Ko e foaki maʻu ʻe taha he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Vela, vela lahi, hiva e kau ʻāngelo he haʻu ʻa e ʻEiki. Foaki, ha meʻa ʻoku tau hiva mo fiefia. Ko e fakamālō atu ʻa e siasi, ʻa e pē ke ʻo fiefia. Ko e meʻa lelei, ka fē pē, taimi nounou pē. Ki he foʻi hiva faka-Pilitānia ko ē ʻoku ou faʻa ʻai. A lifetime is not too long to live as friends. Nounou ʻaupito e taimi. Ko e ngaahi fiefia, viki tau ʻEiki. Ko ia kāinga, fakaʻosiʻosi atu ʻetau 40, tau fiefia, tau ʻosi tui ʻaupito pē tautolu, ke tau ʻalu atu ki Kēnani. Tau toki lahi fakamanavahē he ʻEiki fononga tau fai ʻe kāinga. Tala pē ʻi Tonga, ko e tau mei he taʻu 40 e siasi, tau fakaʻosi ki Tonga. Ko e vahefonua kotoa pē, taiosisi, taʻu 40, ʻo hiki he vala. ʻA ko e fai Tīsema. Vahefonua kotoa pē fakamālō. ʻAi ha foʻi sēniti, sio lahi tau vahenga. ʻI ai niʻihi, kae kau moʻui foʻou, sio ke tau tala, mou kau mai kātoanga, ʻo haʻu mai mo vala, mo 40,000 mai, ʻo hiki tau kātoanga ʻi Tīsema. ʻAi ke fai taʻu 40, ʻo toe lau muʻa mo toe hiki ke. Mou kau mai ke haʻu mo 40,000, vala 40,000 ki he tau kātoanga ʻoku fai. Taimi, tau situʻa ki he ngaahi meʻa, tau situʻa ki ai, tau tokanga lahi ʻaupito ʻi he vave hāʻele ʻangaua ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni. Vave ʻaupito hāʻele ʻangaua. Tau toe nofo tautolu ko e sio holo fakamau fai, ʻi meʻa maumau taimi. ʻEiki, ʻe te toki meʻa mahuʻinga. Siasi, ʻoku ou fakamālō atu mo tokoni lahi ʻaupito ʻi he ngāue ʻi Tonga. Ka tau fito ʻa e ʻunivēsiti. Hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi ʻi he uike kuo ʻosi, fai konifelenisi. ʻOku fuofua fai ha konifelenisi pehē ʻi Tonga University. Ui ko e Cyber Forensic Security International Conference. ʻA ia naʻe fai ʻi he Christ University in Pacific, ʻa ia ʻi Maseia. Haʻu kau palōfesa ia mei he ngaahi ʻunivēsiti kehekehe māmani. Naʻe tala ke ʻomi hanau ngaahi foʻi articles, paper, koeʻuhi ke sivi. He koeʻuhi ko e ʻi ai e maʻu paʻanga, pea pulusi fakahaʻapuʻanga ia he journal ko e ngaahi ʻunivēsiti. Pea ʻomi mai paʻanga mo e pepa ʻe 38 naʻe ʻave ki he ʻunivēsiti. Mei he ngaahi ʻunivēsiti kehekehe mo e kau palōfesa. Pea kau ai ʻa e ngaahi ʻunivēsiti Nuʻusila, ʻunivēsiti ʻAositelēlia, pea ʻAmelika, Pilitānia, ʻĒsia mo ʻAfilika. Kae kehe naʻe ui e hapa pepa ʻe vala naʻe maʻu pale. Kau ai mo e pepa ʻa e tama tōtā Tonga pea mei he ʻUnivēsiti ʻo Waikato. Tolu mahalo fā. Naʻe maʻu e palōfesa mei he ʻUnivēsiti Western Australia. Fakafetaʻi naʻe maʻu pale pea mo e ʻUnivēsiti ko e Christ University Pacific. ʻOku ou fiefia ʻi he foʻi ʻātikolo naʻe fai. Tokoni ʻo faiako ko e CUP. ʻOku ʻave ia ki he foʻi pēnolo fakahaʻapuʻanga naʻe sio ai. Ka ʻoku ou fiefia lahi pē naʻe kau e Christ University maʻu pale, fakataha mo e kau ngaahi ʻunivēsiti kehe ʻo māmani. Ka ko e meʻa fakafiefia. Ko e tama ko ē naʻe ʻalu hake ko ē ʻo ʻīmeili, naʻe tokolahi, naʻe toko tolu e kau keynote speakers. Ko e tama ko ē naʻe ʻalu, naʻe pesi ko e tuʻu ki muʻa ko e tama palōfesa mei Pilitānia. Ne lea ko ē naʻe fai, naʻe foʻi ʻaho pē ua e konifelenisi. Ne lea ko ē he fakaʻosi, naʻa ne pehē taʻu eni ʻe 31 ʻeku ʻalu holo he ngaahi konifelenisi ʻunivēsiti hangē ko eni, pea ne talamai, "This is the best." Mau vela kotoa pē. Tama māʻolunga taha eni. Ka mau fuʻu ʻohovale ko ena mau lotu pē. Tetetete pē mo lotu pē mau fuofua ʻosi ha konifelenisi ʻa e ʻunivēsiti fakahaʻapuleʻanga. Mo ʻikai ke mau ʻilo pe ʻe fēfē hono fōtunga. Kiate au, ʻikai ke u ʻilo au pe ʻe fēfē. Kae lea ko ē ʻa e palōfesa naʻe tangi. ʻA mai, taʻu takai holo mai. This is the best. Mau fiefia. Ka kahaʻu, toe hoko atu pau, mau, he ngaahi konifelenisi pē, fai fakataha. Volunteer pē ke toe ʻai taʻu kahaʻu. Polokalama ko ē taʻu kahaʻu, ko e konifelenisi e-government. Fakaelektolonika ko e puleʻanga. Ko e project ʻe toki tō. Ko ʻenau feinga holo pē. Ko Ko e foʻi project ia ko ia ʻoku feʻunga mo e paʻanga ʻe 30 miliona. ʻO sio takai holo ko e anga e fai e konifelenisi ko ia ʻi Maseia, ʻi ʻEpeleli taʻu kahaʻu, host ia ʻe he ʻUnivēsiti ʻo Kalaisi. Ka mau fiefia, ʻi ai e ngaahi pepa, ko e tokoni lahi ki ai. Kau palōfesa naʻe fakamatalaʻi mai e ngaahi fōtunga kehekehe ʻo e e-government. Ko e fiemaʻu ke ʻalu ki ai, ʻalu pē he māmani kātoa. Anga fēfē, lahi hoʻomou lotu. Lahi hoʻomou lotu. Mo faʻa foaki. Lele pē ki ʻunivēsiti. Ka naʻa toki fakaange pē naʻa fokotuʻu ko e second semester, ko e tau foki lele taʻevahe mai ʻa e kau faiako. Taʻu mei he 2004. Ko e taʻu 18, ko e 2018. Talaange, tau kamata leva, tau vahe, semester ʻaho, tau vahe fakauike. ʻAlu ai pē ki he mataʻu. Ia, ʻai ke fiefia ke tau faiako. Naʻa nau vahe uike atu, pea nau toe vahe ʻanenai ko e foʻi hono ua, ʻe nau toe vahe uike ki tuʻa. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki hoʻomou tokoni. Pea ʻoku ʻi ai, pea naʻe lea ki he ngaahi kolisi ʻa e siasi, ʻa e toe tamoniki talitali siʻi pē moutolu, ʻa e feinga ʻa e ʻUnivēsiti ke ʻalu, ke tau ʻalu, he ʻoku fakaikuiku e taʻu 40 he toafa ʻe ʻosi atu ʻa e taimi taʻevahe. Tau ʻalu atu ki Kēnani, tau kamata ʻunivēsiti. Pea ko ia kāinga ʻoku ou fakamālō ki he sēniti kotoa pē mo ʻalu. Uike kahaʻu, ʻalu atu taha mei he University of Kalaisi, Christ University in Pacific, ʻalu ia ki Siaina, taʻahine ia ʻa Faifekau Sanikoloi, ʻalu ia ki Shanghai University, ʻalu ia ʻo ako toketā. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. He uike kahaʻu pē, ʻalu atu e tokoni puleako ʻo e Kolisi ʻOfa Moʻoni ʻa e Siasi ʻi Haʻapai, ko ʻAisea Lolohea, mo e tokoni puleako ʻo e Kolisi Maamaʻanga ʻi Vavaʻu, folau atu he uike kahaʻu ki Kōlea, ʻai hona master he holography. Holography ko e faʻahinga vaʻa foʻou ia ʻoku teʻeki fakalele ʻi Nuʻusila ni pe ʻAositelēlia. Ka fakalele ia Kōlea, ʻAmelika mo e feituʻu ko ia. Fuʻu māʻolunga Kōlea, koeʻuhi ko e ʻai ʻātomi ko ē ʻa Noate, North Korea. Teuʻi leva ʻAmelika ia ʻa South Korea. ʻOku fuʻu makehe ange ʻenau tekinolosia, makehe ange ʻa Nuʻusila mo ʻAositelēlia. ʻOku ʻikai ke ʻai ʻātomi ʻa Nuʻusila mo ʻAositelēlia. Pea ko nautolu ʻa e holography. Holography, te u nofo pē ʻi Tonga, ka lava au ʻai mei Tonga, ʻo tuku heni ʻo lea fakamālō ʻi Tina, ka u nofo pē ʻi Tonga. Ko e holography. ʻA ia ʻalu atu ʻetau faiako ko ia he uike kahaʻu, naʻa ʻalu ia, naʻa ʻalu ki he semesitā ko ē, ʻalu ki Tīsema, pea naʻa foki mai, toe ʻalu semesitā hoko mai ʻi Maʻasi, ʻo ʻalu kae maʻu ai ʻa hono master he holography. Lahi ʻaupito e faingamālie ia he ʻunivēsiti. Pea mau talitali eni foki mai foʻi toko fā mei Siaina, mei Shanghai University, ʻa ia naʻa ʻalu, naʻa foki mai kātoa, ngaahi experience ʻe toko. Ko e lotu kāinga. Pea ko e taimi naʻe fai ko ē e konifelenisi ʻi Tonga, tau talanoa ʻi niʻihi, nau talamai, ʻoku ʻikai foki ke fai ha lotu ia ʻi he konifelenisi fakavahaʻapuleʻanga ʻa e ʻunivēsiti. ʻIkai ke fai ha lotu. Pea lotu pē ʻa pē ki he ʻEiki. ʻA pē ki he ʻEiki. ʻA pē ki he ʻEiki. ʻAmanaki ʻomai ko ē ʻenau polokalama, ʻikai ke fai ha lave ia. Talamai pē ke fai pē pelesi. ʻIkai ke mau kamata pē, ka mai ke kamata he ʻaho. Ko e tau te tau kamata ʻaki ʻa e lotu. Kau foʻi kau ko ka meʻa kau himi, fai ʻe Sekelitali Lahi ʻa e 558. ʻA e kau tau ʻa e ʻOtua fai tama. Ko e hiva ko ē ʻa e ʻunivēsi, ʻa e ʻohovale kau ʻalai. Naʻe ʻi ai ʻena pē nau nofonofo nautolu. Ko e pehē ko e fai lotu, ko e hanga ke mau nau lotu, nautolu kapau te nau toe huki. Ko e haʻaki ko ē ʻo e fai tama ni, ʻa e nau foʻi hila kotoa. Hei foki fanongo te ngaahi ʻa e hiva taʻengata. Nā, ko e kanga. Palōfesa taha naʻe ʻai atu, ʻalu ia, ʻalu ia ki telefoni ki mo mali. ʻAne fanongo mo ʻene toe foki. Haʻu ko e tuʻutuʻu ʻene kapau. Hoko pē mo e lau folofola, ʻalu pē mo e ʻaho hono ua, taki ʻe Sekelitali Lahi. Nau toe fakaʻosi, fakaʻosi pē lotu. Ko tau heʻikai te tau hingoa ko ʻUnivēsiti ʻa Kalaisi, ka tau fakatatau ki he kau meʻa ko ē, tō pē ke fakaʻosi ʻa e ʻunivēsiti. Ka lau ki he ʻunivēsiti. ʻUhinga ka lotu, kāinga Tonga, lotu. Ka lele ka. Ko e meʻa pē ʻoku lava ai ʻa e kātoa pē ʻosi. Ko Nuʻusila, ko Tonga, mau feinga ke lava ke kilia mo Tonga. Kamataʻanga taʻu ʻe kāinga ʻi Tonga, ko e moʻua ko ē Tonga he pangikē, 1 miliona 1000. Aʻu mai ki he ʻaho ni, toe pē ʻa e 600. Pasipasi ki ai, ka taʻu ki he ʻEiki. Toe pē 600, ko e tau tāmate ki Tīsema. Tau lotu lahi ki he ʻEiki. Ka ko ia ʻoku fiefia mo poupou ka ko e fakatangi ko eni hangē ko Kaipelea mo e Hahake. Mo e kau faifekau heni naʻa nau ō mai, mālō hoʻomou ʻofa. Lahi hono foaki, hangē pē ko e veesi naʻe ʻai he faifekau ʻanenai. Ko ia ʻoku fakaʻai lahi ʻene fakaheka, ʻe utu lahi ʻaupito. Ko ia ʻoku fakaʻai siʻisiʻi, siʻisiʻi. Ko e siʻisiʻi ko hoʻo foaki, ʻe ke sio ko ē ʻe lahilahi hoʻo pakupaku. Koeʻuhi ko e meʻa ia tala folofola ko e meʻa moʻoni. Lahi hoʻo foaki. Ka naʻa tala, ko e taimi ko ē lahi ʻete kelesi fakatoukatea ʻa loto mo tuʻa. Te te tuʻumālie ʻi loto, tuʻumālie ʻi tuʻa. Ka ngai ʻa folofola. Meʻa ko ē naʻe ko e senituli. Makehe ko ē ʻa e moʻui fakalaumālie. ʻAtu ko ē ngaahi meʻa ʻi tuʻa ka mai senituli fisipā ʻa pē. ʻAi foʻi lī ʻe taha, ʻatu he fāmili, senituli ko e lī ʻo e faitau senituli. Ko e hā ko e lī, ko e fiha, tala senituli. Fē ko e pangikē, ʻo lī. Naʻe pehē ʻa e faifekau. Fisipā, ko e kaukaua ko ē ʻete moʻui ʻi tuʻa. Ko e kaukaua maʻu loto. Naʻa talaange pē, ko e kiʻi fāmili, taʻu ʻe 40, mau fua meʻa ʻi siasi ko eni. Lī paʻanga, ʻai meʻakai, koloa fakatonga. Teʻeki mau tō ʻa e lī ʻe taha. Pea u talaange, kātoanga ko ē siasi he uafu mautolu. Naʻa ku lī taha kilu, ʻi he fuʻu koniteina koloa fakatonga ʻe taha. Siupeli ko e akoʻanga, Laungamālie 2005, naʻa ku lī 2 kilu, mo e koniteina koloa fakatonga ʻe ua. Naʻe ʻikai ke u teuteu au ke u lī taha kilu. Naʻe ʻikai ke, moʻua pē taimi ʻoku ʻikai meʻa ʻa e ʻEiki. ʻOku vana pē ʻa e uike ko ia. Tangutu mai taha kilu. Naʻe ʻikai ke u teuteu au ke ako ko e taʻu fakaʻosi 2005 puleako. Naʻe ʻikai ke teuteu au ki ai. Te u hanga ki he meʻa, hoko atu pē ha foʻi uike ko ia. Tokoto mai foʻi ʻuluaki ʻo lala. Naʻe ʻikai ke koniseti. ʻOku ʻikai ke koniseti ʻo tā ʻa e siasi ko ē. Ko e anga pē ʻetau loto. Mole ke mamaʻo, fanga, ʻa e taha koniseti. Ko e anga pē ia e tuʻutuʻuni ʻa e ʻEiki ka. Ko e ʻuhinga naʻe vela pē ʻa e koniseti. Fisipa ni meʻa kotoa pē. Ko e te fakamoʻoni. Fakafalala lahi ʻa e kau. Ka te mou masiva loto. ʻI he fakautuutu ʻa e tuʻumālie. Ke kai, ka ke lotu, ka ke fai moʻoni, ʻa e moʻoni. Ko e ʻuhinga ke fai moʻoni. Ka ʻikai pē ha uike taha pe foʻi taʻu ʻe taha. All the time, all the time. Sīsū, moʻoni ko e ʻEiki. ʻIkai ke kāinga, fakamolemole, loloa, fakamatala, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻAi ke mau haʻu ʻanepō, tuʻo tolu e toloi ange ʻalanga ʻa e vaka ʻEa Nuʻusila. Tā mai e ʻalanga te mau haʻu 10. ʻOku te pōpoaki ai, tā mai te mau haʻu haafe ai. ʻAi taha. ʻOku ʻi ai pē te fanongonongo ai, te mau toki haʻu haafe ai ua. Tā mai ka ngā te mau lope ki Malaʻe talitali ai te talitali. Tau nofo tautolu atu. Ka mau lotu leva mai foʻi houa ʻe taha. ʻOku ou pehē ange ki he ʻEiki, hā e meʻa ʻoku ke vakapuna maumau, te mau folau. Ka mau lotu pē. Mau toki haʻu mautolu ki meʻa, mau mai mautolu ʻo stop ʻi he check-in. ʻOsi kau pāsese ʻi loto. Ka mautolu pē meʻa mautolu fānau ʻo mai. ʻOsi tāpuni ʻo mai, ʻo mai pē ʻo mai kalasi. Ko e tala mai ia, tuʻutuʻuni mei ʻOkalani, ʻoku fuʻu kakato ʻa ʻOkalani. Ka tala mai, ke tuku ange ke toe fai hifo mo ha kau pāsese toko 18. Pea toʻo mo e uta, kilo mahalo 2000. Manavasiʻi ʻa e kapiteni, ʻe kovi ʻi tuku ko ia. Pea mo e kakato, pea matangi foki mo Tonga. Pea mau ō pē ʻo tuʻutuʻu pē kānata mo Tonga. Hā e meʻa ʻe fai, kae lea mai pē meʻa Tonga. Kole atu ha volunteer ke nofo. Ka tau ō pē mai kuo pau pē ke voli he ʻikai ke tali he ʻeiki vaka ia ke ʻalu fonu. Kuo pau pē ke tukuange penisini, kuo pau pē ke ʻutu lolo foʻou ʻa Tonga ke lahi. Ke maʻu e kapiteni ia ke lahi lolo, fai hifo mo tau. Mau tuʻutuʻu pē ki ai te ʻai mo kalasi, ka hā e meʻa ʻe fai, ka meʻa ka ʻosi ʻai ke. Pea mau nofonofo pē, ʻosi ʻa foua, tau ʻa e vaka. Mau tuʻu pē ko. Meʻa pē ko, ka fai pē ko e fakaʻamu, pē ka hā e lau ʻa e ʻEiki. ʻOsi pē tamai, ʻo mai tamai, ke fauta mau ni. Fauta ʻemau kilo mahalo 400. Kae feinga ke hifo, hifo 2000. Pea mau hū atu mautolu ko ē ki loto, nofo mai toko 18. Ka mau hū atu mautolu ia, ka mautolu ko ē ki fale. Ka mau ofo kotoa pē kau talanoa, manatuʻi ʻetau lotu naʻe fai lavengamālie. ʻEtau lotu hoʻatā. Ko e meʻa naʻa tala, tasi e teuteu ki airport. ʻIkai ke pule ʻa airport. ʻO pule ʻa. Pea kiʻi tokanga ni, ka mau ko e kiʻi ngata ni. Talanoa ʻikai. Kapau te tau ʻalu, ʻe sai pē matangi. Koeʻuhi ko e hā, naʻe ʻosi tala ki he ʻEiki. ʻI ai e niʻihi ia naʻe fakapikopiko he lotu, naʻe fakapoto nautolu. Fakaʻofa ia. Ko e lotu fai pē tamaiki vale. Siasi, toe ʻai atu. Tau tokanga lahi ki he ʻEiki. Tuku e fakapoto ia. Tuku e taʻataʻa fiemoʻoni ia. Te ke ʻikai vevela koe mo. ʻOatu ki he ʻEiki, lotuʻi e meʻa kotoa pē, pea ke tuʻumālie ʻo hangē ko hoʻo finangalo. ʻIkai ke fakamolemole, lōloa, ʻofa lahi ʻaupito, fakafetaʻi lahi ʻaupito. Uike kahaʻu, ʻe kāinga, ʻe fai ʻetau fakataha kalasi, pea ʻi heni ai. ʻI heni ʻa Toketā Tauʻaha ʻAhokovi, ʻa ia ko e faiako ʻunivēsiti, ʻa ia ko e ʻātita ia. Fakataha mo ʻIsileli Saulala, ngāue ko e ngaahi paʻanga ko ē ʻa e ʻuhila ko ē ʻi Tonga, ko e ngaahi ʻuhila Tonga, ka ko e faiako pē mo ia. Na sio ki he meʻa fakapaʻanga ʻIsileli. Ka ko e ʻātita ia, pea na ʻalu ki ʻAositelēlia, pea mo Tonga. Ko e ʻuhi lahi ʻi he paʻanga. Ko ʻetau taʻe ke maʻu ʻaupito, ʻaupito. Ke fakaʻapaʻapa ia ʻa e taha ʻe hano. Lahi e sēniti taʻu ni. ʻIkai ke ngata heni ʻa Loea Clive Edwards, kahaʻu, ʻi he fai sia ko e konisitūtone. Fakaʻapaʻapa ʻaupito. He ʻe clear ʻa e moʻua. ʻAi ke pau ʻaupito konisitūtone. ʻA ia, kuo ʻosi ange ʻa ia, fakaafeʻi e kau faifekau, ki he kātoanga ʻo Sauteki, fakataha heni ʻa Pilioni, pea mo Clive Edwards, ʻo nautolu. Tau sio ki he meʻa, tau fakaongo ki he ʻEiki. ʻIkai ke pau, ʻai tautolu toko taha tau taukei, ka ʻOtua pē taha taukei he toafa ko eni, tau fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito ki ai. Kae kehe kāinga, ʻofa lahi atu ʻaupito, ʻofa ki siʻi kāinga moutolu, kae kehe mo e kau fakavaka ko eni, kae tuku mo poupou mai. Ka mālō, ka tau kei ki he tāpuaki lahi kinautolu. ʻE kāinga, ko siʻi tangataʻeiki ko eni ʻa Soko Fina, naʻe pekia fai ʻaho ni, siasi kehe ia. Ka lava pē nofo ʻi Laumālie, fai pē Soko, Toni, ʻai pē fo, pē folofola. Pea naʻe puke ia, pea ʻalu ki Haʻapai, pea toe haʻu. Pea puke, pea ʻalu ki he tokanga ʻa Soko ʻa taha ki Tonga, kalanga ʻa e tangataʻeiki he uike ʻa Soko. Kuo ʻosi sio ki he ʻapi. Pea ko e ʻEiki ia ka ʻalu mai ki ʻapi. Ka ke hanga ke fakaʻefiʻefi hoku hala. Tamu ia Soko. ʻE tamu ki ai. Kapau ka ʻalu mai ki ai. Neongo taʻeloto ke māvae mo koe. ʻAlu koe. Ko e tangata totonu ena ia ʻoku ui mai. Tuku ange koe. Neongo fiemaʻu. ʻOsi pē ia siʻi hiki e tangataʻeiki. Naʻe ʻikai ke siasi tōkaikolo. Naʻe fua vaka kehe. Ka kau fakataha. Kei pē ke tau pehē ʻEiki. Pea ko e kole lahi ʻa mautolu ʻi Laumālie. Ke tau fai ʻa e lotu fai moʻoni. Ka tau fakakaukau ka mautolu. Koeʻuhi ko e fakataha ko e pau ia ʻi he fakamālō kau faifekau naʻe faʻa lotu mai. Ka ko e ʻEiki ʻe lotu taha. Ka tala ka Soko, ka ke fuʻu fakaʻefiʻefi ʻeku ʻalu. Ka ngala ki finemotuʻa ka ʻalu koe. ʻAlu koe ko e siana totonu ena ia. Kapau ka ʻalu mai. Tuku ange mautolu. ʻAlu ange honau fāmili, siasi kehekehe, nau fiefia. Ke fia fai. Kāinga, ko ʻetau moʻui fai taimi ni, ʻEiki pē, ʻe taimi nounou pē ʻetau moʻui fou. Ka tokangaʻi ʻetau fānau, ka mo fānau. Fakamālō, fakafetaʻi atu Puleako Siʻi, fakamālō, fakafekau mai kau leka, ʻetau ngaahi meʻa ʻoku fai. Fakafetaʻi ʻaupito, ʻaupito. Ko e meʻa totonu. Kae kehe, ko e kaungā Kalisitiane, Kole ke tau fakatau hiva, fakamolemole, ko e toʻo mai ha himi. Kole ke mou kātaki meʻa ki muʻa ke tau hiva tuku, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka tau mākokiti. ʻOsi ʻa e kiʻi kulupu ko eni, fakatoetoe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko koe, mou kātaki meʻa ki ʻolunga, tau hiva, 565 himi. Sīsū naʻe poloʻi moʻou, Laumālie ni, sio ki he tahi hou, ʻeku meimei ngoto heni, puke Sīsū ʻo fufū, lolotonga ʻa e afā, pea maʻu taulanga ū, faʻaki ki ho fatafata. Sīsū ē, ko koe pē ʻeku mataʻikoloa, ʻikai haʻaku sio kehe, ka maʻu koe, maʻu kakato. ʻA e fēfē haʻaku lava ke maʻu koe maʻaku, kae totoʻi mo ho huafa, ka ko hono ia ʻe maʻu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau punou mo e loto houngaʻia lahi. Ko e ʻinasi fakaʻaliʻali, fiemaʻu, 1050. Ko eni kuo ʻi ai e kiʻi siasi papatoetoe ʻo Tahuhu ʻo Vā. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Maʻu mei fē fanga kiʻi fāmili ko eni ʻe nima, ʻa e fuʻu sēniti ko eni. Fakafetaʻi hoʻo fakalotolahi. Fakafetaʻi hoʻo nau ueʻi, tukupā, maʻa ange ʻi mo e mālohi. Mau ʻilo, ko e ngaahi meʻa kotoa kau kia koe, ko ho sino ʻa e siasi, mau monūʻia he tapa kotoa pē. Mau monūʻia ho nima, ho laumālie, mau monūʻia ho vaʻe, mau monūʻia ho kofu. Ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha ʻe kau kovi ki ha taha ʻi māmani, ʻe ne fai koeʻuhi ko e ʻAfiona. Ko koe ia ʻoku ʻaʻana ʻa e meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻAlu eni ke tātāiku ʻa e lī. Mau fakamālō. 1 miliona 3 kilu ko eni ʻoku toe. fakafetaʻi, ʻa e fakamoʻoni kilia. Te mau kātoanga, te mau kātoanga. ʻOsi atu e toafa, ʻosi atu e toafa, ʻosi e toafa mo e faʻa lili. Mau hū ki Kēnani. He ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa pehē, ʻoku ʻikai ke toafa, toafa pē. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻuluʻakau, ʻoku ʻi ai ʻa e ngoue. Ke ʻange maʻanautolu kātaki, kātaki fuoloa. Fakafetaʻi, fakamālō atu Sīsū, siʻo ongo sevāniti, taki ki he siasi. Fakamālō ʻaupito. Siʻi faifekau, siʻi ʻa tuʻa, kae ʻumaʻā siʻono hoa. Fakamālō lahi ʻaupito. Siʻi faifekau Folau Leisi, siʻono hoa. ʻUmaʻā siʻi Leuila, sekelitali, taki kulupu, mo e kiʻi kāinga kātoa. Ko koe te ke ʻange ʻa e fakamālō. ʻEiki, ʻai ke liuliunga ki honau nima meʻa ne nau foaki maʻa e ʻAfiona. Sīsū Kalaisi, fakafetaʻi. Pea mo e kotoa ʻo e ngaahi lili kuo fai ki homau situʻa. Mau ofo, anga fēfē, mau maʻu ha fuʻu 1 miliona tupu he foʻi taʻu pē ko eni. Anga fēfē, ka pehē pē ʻa e ʻAfiona, ke ʻosi. Ke mau talangofua mo loto ke fai mo toʻo atu e fuʻu meʻa ko eni. ʻIkai te ke taʻetokoni koe. Ko e ʻOtua tali lotu ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi atu ki he siʻi kau faifekau kotoa pē, kau tīkoni kotoa pē, kau taki kulupu kotoa pē, kau sekelitali kotoa pē. Mālō atu kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki ʻo e siasi. Fakalotolahi ʻoku nau fai. Mau manatuʻi atu ʻEiki ʻa e ngaahi kulupu ko eni ʻoku toe. ʻIkai ke ngata ʻi he siasi ko eni ʻoku toe, kae pehē ʻa e ngaahi talavou. Ko koe ʻa e fakalotolahi, ʻe Sīsū, pea mau saiʻia, ʻikai ko e lī pē ko ē ʻOtua, ka ko e haʻu ko ē ʻa e ngaahi laumālie. ʻIkai ke mau nofo ʻo tānaki paʻanga ʻataʻatā pē. Ka tānaki paʻanga, tānaki laumālie. Pea ke ʻai ke fakatoukatea, kae vela homau loto. Fakamālō atu ki he ngaahi fāmili kotoa pē, ʻoku nau haʻu he ʻAfiona ʻi he founga ko eni. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Tāpuakiʻi ai pē ʻEiki siʻo faifekau sea, kae ʻumaʻā e ngaahi mālohi, ʻumaʻā e kau faifekau mo e poupou. Tuku atu hono toe ʻo e ngaahi meʻa ʻoku mau sio ki ai he taʻu ni. Mau ʻilo, lava kotoa pē, koeʻuhi, mau talangofua, mo mau piki maʻu ki he ʻAfiona. Tāpuakiʻi kātoa mai kimautolu, mautolu ʻoku nau ʻi heni, pea mei he tā meʻa, kau ngāue mei peito, pehē ki he MC, kau tānaki paʻanga, kātoa mo e ngaahi poupou, fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito ki he ʻAfiona. Tāpuakiʻi mai kimautolu Sīsū, maʻu ha mālōlō lelei, tautefito ki he siasi ʻo Tāhulu Papatoetoe. Mālōlō lelei. Talu mei he kamata. Ngāue pē, ngāue pē mo e tānaki sēniti. Koeʻuhi ke lava ʻa e kaveinga mahuʻinga ʻo e taʻu ko eni. Fakafetaʻi. Vale taʻataʻa kotoa kimautolu Sīsū he pō ni, mau ʻamu maʻu ha mālōlō, tuku ke mau mohe ʻo ʻai mata monoka. Mau maʻu ha mohe lelei. Tali maʻu pongipongi mo hono ngaahi fatongia. Mau ngāue maʻu ai pē, ko e teke pē, teke pē, teke pē langi ʻo e ʻAfiona. Lotu ia mo e fakamālō mo e fakafetaʻi lahi ʻaupito, ʻaupito. Mau kole kotoa ʻa e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi, akoʻi kimautolu ke mau lotu, pea ke mau hiva ʻo pehē. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi-tuʻu-maʻu ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia he pō ni, pea ke ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.